တနင်္လာသားသမီးများအတွက် အရက်ဆယ်မျက်နှာ စည်းခြားဂါထာကို ရွတ်ဖတ်ပေးပါမယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sabbe buddhā khemappatā paccekānañca yaṃ khemaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jinappattā paccekānañca yaṃ jinaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā lābhappattā paccekānañca yaṃ lābhaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā tejappattā paccekānañca yaṃ tejaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā yasappattā paccekānañca yaṃ yasaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sirippattā paccekānañca yaṃ siriṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhippattā paccekānañca yaṃ iddhaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā khemappattā paccekānañca yaṃ khemaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jhānappattā paccekānañca yaṃ jhānaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā niccapattā paccekānañca yaṃ niccaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sādhu, sādhu, sādhu.